أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أول صالح هذه الأمة باليقين والزهد وأول فسادها بالبخل والآمل عبد الله بن غمر رضي الله عنهم'dan rivayet kılına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Bu ümmetning tüzelüğü yakindan, yani Allah Teala'ga bulgan nıklı şanıştan, inanudan, hem bu dünyadan ayrılıdan başlandı. Hem onun tübençilikka düşüde kumsuzluktan, hem kileşekке bulgan zor ümitlerden başlanacak. Min baylıkka umtulmaska, kirisinçe baylıktan saklanırga kirekligi turunda vaga söylegeç, rizasızlık bildirişçiler, baylıkka umtulurga kirek dip aytuşlarını iştirge tur keldi. Şuna göre bu temaga qobattan qaytırga buldum. Çünkü dinimizin nıklığı için bu en ehemmiyetli narsalarning birisi. Birinci qarashqa kişinin bayığı dinning nıgıuna gına kitirek kibik. Kişi bayıgan sayın sadakasını kübrek birir. Yetimlerge, medreselerge yerdem iter. Müslüman ümmeti bayır, din küterilir kibik tuyula. Amma ni gajab, turmuşta kirisinçe bula. Baylıkka beylengen her nerse ahir şikkette yukka çıga bite. İslam ümmetinin küterilüde baylıktan vaz kişiden başlandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin en boy hatını bulgan Hadişe radıyallahu anh'a ilene. Şul baylıkını din yoluna sarıp ite hem özü bilen bir eybir almışa Medine'ge hicret kıla. Gamr bin Haris'ten rivayet kılına Allah'ın ilçisi aleyhisselam ülgeç özünden son oturup yürgen ok kaşırından, kuralından hem kilgen tabırşın sadaka ettirip yolçularga toratırga emir itken jirinden başka bir dinar da, dirhem de, kul da, kenizek de bir nersede kaldırmadı. Ebu Bekir, Ömer radıyallahu anh'ler hem başka bir küpküre sahabeler özlerinin bütün baylıklarını Allah yoluna tutarlar. Hem küpte küttürmey Allah Teala onlarga jiңu artından jiңu berip, onlarının dünya mallarına huca bulurlarını nasip ete. Bu alda aytip ketilgen hadiske delil bulup tura. İslam dininin, İslam ümmetinin nişik küterilüğünü kursete. Hem hadisin ikinci yarısında bizning ümmetning tübençilikke düşerge mümkün buluğu bilen kisete. Dünya bitul fakat sınav yurtağına, ahiret yurtu mengilik. Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de ite تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون غلوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Bu ahiret yurtun biz iman getiruden hem Allah'a buysunudan itaat etüden uluglanmagan hem yer üstünde bozukluk kılmagan hak müminler faydasına kılarbız. Cennet Allah rıza bulmagan işlerden saklanışçılarga, yani takva müminlergedir. Dünya niçik olup barsan da günlerden bir günle bite. Dünyadaki ağır turmuşunu jaza etip, yaxşı turmuşunu, yaxşı boy turmuşunu bulak etip, kabul eterge kerek tugul. Onlar ikisi de fakat sınavına, hem ikisi de fakat vakitli şağına. Allah subhanahu teala ayta: وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Biz sizni yamanlık hem yaxşılık bilen fitnelep sınıyız, sonundan hükümge bizge kaytırsız diye Allah subhanahu teala ayta. Dünya baylığın Allah Teala müminlerge de, kafirlerge de verirge mümkün. Hatta kafirlerge kübrek de verirge mümkün. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkençe, dünya baylığı Allah Teala için şirkinin sıngar kanatına da durmuyor. Doğru yolga Allah Teala özünün süyüklü kullarına kirte. Hem ul anda onlarını özünün rahmeti bilen gine kirte. Biz yaxşı bulgandan tugel, belki özünün tilegi bilen. Baylıkka kirgende ise kirisinçe Allah Teala özünün yaratkan kulunu baylıktan saklı, onu baylıktan yarak kıla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta: İza ahabballahu gabdan hamahu dünya kema yadallu ahadukum yahmi saqimahul ma'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta: eğer Allah Teala özünün kulunu yaratsa, ağrını sudan saklayan kibik olan dünya malından saklay. Yani biz kızıga turgan, hem biz irişe olmay turgan baylık, şınlıkta ol Allah Teala'nın saklağı neticesi.
Көңелендә иманы булмаган кешенең дөньяга омтылуы, телевизор каршында утырган кеше мисалы кебек. Телевизор сүнгән кебек, үлем белән бу дөнья сүнә, андагы бер нәрсә дә калмый. Экран ябыла, хаклык кына кала. Әмма хаклыкка бер нәрсә дә хәзерләнмәгән була. Кеше күпме генә дөнья малы артыннан чапса да, дөнья малы аңарга бар тәкъдиренә язылганнан артыгы ирешмәячәк. Дөнья малын гына өмет иткән кеше бу дөньяда бәхеткә ирешә алмый, һәм ул ахирәттә дә бәхетсез булачак. Инде дөнья малына алданмаган, дөнья малын өмет итмәгән, киресенчә ахирәтне өмет иткән, күңеле иман белән тулган кеше бу дөньяда бәхетле, чөнки ул бар булганына канәгать. Раббысына шөкер итә. Аллаһ насип итсә, ул ахирәттә дә бәхетле булачак. Дөнья малына килгәндә исә тәкъдиренә язылганы барыбер аңа ирешәчәк. Bir kutsi hadiste Allah Teala әйтә: "Ey adam balası bil, qaysı bir kişinin kalbi dünya dünya артыннан куу белән мәшгул булса, аның фәкыйрлек куркынышы, хәвефе белән бәйләп куярмын. Үлемне исеннән чыгарырмын һәм мал дөнья белән мавгуш итеп, ахиратны искә алмаучы гафил итәрмен." Чынлап та кеше қолында малы, дәрәҗәсе бар вакытта үзенең үлеме, кыямәт көне турында Аллаһ Субханаһу Тәала турында уйламый. Бит үлем безнең уйламаудан тормый. Гомер адам баласына тәкъдиргә язылган кадәр бирелгән. Шулай ук малда, дәрәҗәдә, күләме белән дә, күпме вакытка бирелүе белән дә Аллаһ Тәала тарафыннан билгеләнгән. Кергән малга алданырга кирәк түгел, вакытында закатын чыгарырга кирәк. Булган малларда мохтаҗларның да өлеше барлыгын онытмаска кирәк. Бирелгән малның, дәрәҗәнең кулда булырга тиешле вакыт тузар, Аллаһ Тәала төрле юллар белән ул малларның дәрәҗәләрен алыр. Маллар да, дәрәҗәләр дә бетәр, ахирәткә дә бернинди әҗр савап та ирешмәс. Кичә генә малга, дәрәҗәгә ия булган кешеләр үзләре үк мохтаҗлыкта калырга мөмкин. Сүземне хутбамның башында әйтелгән хадискә кайтарам. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Бу өммәтнең төзәлү якыннан, ягъни Аллаһ Тәаләгә булган ышаныштан, инанудан һәм бу дөньядан аерылудан башланды. Һәм аның түбәнчелеккә төшүдә, кымсызлыктан һәм киләчәккә булган зур өметләрдән башланачак." Байлыкны бер нәрсәгә дә санамаган өммәт тиз арада бүтән дөньяның байлыгына ирешә. Ягъни дөнья байлыклары мусламаннарның аяк астында кала дип әйтсәк, дөреслеккә турырак килә торгандыр. Бу чорда да әлбәттә төрле кешеләр булгандыр. Әмма мусламан өммәтен әйдәп баручылар үзләренең пәйгамбәрләр үрнәгендә байлыкка битараф булып кала алганнар. Монда берничә мисал карап китсәк урынлы булыр. Риваят кылына Гомәр радиллаһу анһу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә кирде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм камыш намазлык өстендә иде. Янында хөрмә яфракларыннан тукыма палас бар иде. Гомәр радиллаһу анһу елады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Эй Гомәр, сине нәрсә елата?" Гомәр радиллаһу анһу әйтте: "Син Фарси патшасы Кәсраны һәм Рум императорын зикр иттең. Аларның дөньяда нинди хәлдә булуын әйттең. Һәм синең яныңда хөрмә паласыннан башка бер нәрсә юк. Ягъни, алар алтын, көмеш тәхетләрдә, йомшак ятакларда, ә син камыш паласта" диде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Алар өчен бу дөньяда, безнең өчен ахирәттә." Табук сугышына хәзерләнгәндә Әбу Бәкр радиллаһу анһу бүтән малын исраф итә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вафатыннан соң Габдурахман ибн Гауф үзенең җәннәткә кирүе турында хәбәрен ишеткәч, 700 диядән торган карванны бүтән байлыгы дияләр белән Аллаһ юлына курбан итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер сахабаның кулындагы алтын балдагын салып ташларга куша һәм ул ташлый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм киткәч, иптәшләре ул балдакны алырга һәм сатып акчасын кулланырга кушалар. Ул: "Мин Пәйгамбәрбез ташлаган әйберне алмыйм" ди. Алтын балдак бер нинди кыйммәткә ия булмаган кебек җир өстендә аунап кала. Усман радиллаһу анһу халифалык иткән чорда мусламаннар Дирбин шәһәрен алалар һәм шәһәр башлыгы итеп Габдурахман ибн Рабига билгеләнә. Моңа кадәр Дирбин шәһәре Сасанитлар кулында була һәм Сасанитлар Дирбинтан Кытайга илче җибәргән булалар. Ул илче кире әйләнеп кайтканда Дирбин мусламаннар кулына күчкән була. Ул илче Кытайдан зур гына рубин алып кайта
hem Abdurrahman ibn Rabi'ga bire. Ул ise қолында айландырып қарый да, кері илчеге қайтарып бере. Илче bu халге ғажапленіп әйті. Білесің ме, bu Рубинға bütün Дербент шәрін сатып алырға болады. Абдуррахман ибн Рабиға аңырға исі де кетмей. Bu шырға қараған, мұндай мисалларыны бек көп кетіріп болыр еді. Әмі bu шыр мұсылманларына олмашқа башқалар келе. Оларының динлері көбірек тілде бола. Байлыққа мәхәббәт орта. Başkalarının dinge tartı uğruna olar, dinden gadilsizlik izlep, dinde gadillik urnaştırığa olunup dur fitneler çıgaralar. Ahırda isen vakitlarında cennet bilen şatlandırılgan uluğ sahabelerden bulgan Osman hem Gali radıyallahu ganhilerini ötürüge kadar barıp jiteler. Baylık bir kişiye de, bir milletke de şatlık getirmey. Sovetler Soyuzu tarqalganda bar halk çalıştırmaşa bir şamaydı, boy tügüliydi. 1992 yılda Tövbe Meşhidi açılganda halk bir yaklap Studentskiy to'xtalışından, ikinci yaklap Pedinskiy to'xtalışından Tövbe Meşhidine kadar oranı bilep tura idi. Bugün künde kişinin oy kuyu tügül, gayet namazına kilerge de vakti yok. Çünkü onun baylığı var, baylık jiyerge mümkünlüğü var. Ul baylık bilen meşgul. 90'lı yıllar başında ilde özgertip kurular başlanğanda milletini köterige tiyişli, suverenlikka alıp barıga tiyişli liderlarımız biz boy millet bulurga tiyişmiz. Bizning de öz boylarımız bulurga tiyiş degen lozuklar köterip çıktılar. Olar tileklerini eşittiler, özleri bayıdılar. Tik nigedir meşitlerge gine yürmeyler. Bugün günde dünya kulem en boy kişiler arasında totar boyları da var. Emme onların boylığından dinge de milletke de bir fayda da yok. Bugün günde küp meşitler halk boylıkka künükmegen, iyileşmegen vakitte solundular. Bugün ise halk bayıdı, emme solungan meşitte mullatlarga şu halkının aksası jitmey. Halk bayı, millet ise tağıdan ıgırak upkınga tegeri. Boylarımızga da indi millet gerekmey. Olar özlerinin tillerini de, dinlerini de bilmeyler. Indi özlerini de başka millet kişisiyip sanıylar. Balalarını da şit illerde okutalar, şit il gражданları bulup duralar. Hatta dinlerin araştırıcıları da az tügül. Demek boylık millet için bir nindi oңай neticelerge de getirmedi. Bu ilikte şulay bulgan. Totar bayıgan, murza bulgan, dinin milletin sotkan, knyaz bulgan. Neticede bugünkü Rus intelligensiyasının 100% deb aytırga bola uruslaşkan totarlar. Onların koyşandır totar bulularına ne fayda? Eğer bugün olar milletke dinge karşı iş alıp baratırgan bulsalar. Mendeleevlar, Suvorovlar bilen olar totar bulganlar deyip maqtanalar. Nigedir Ivan Grozny hem Peter I bilen bir kimde maqtanmay. Bit onların da onaları totar bulgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta Kağıp Melik el-Ansiri'den rivayet kılına soruklar kütüğüne ciberilgen iki aş buri boylıkka hem abruyga yani derecege umtulgan kişiden dinge kilgen ziyandan artık ziyan sola olmazlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem boylıkka hem abruyga umtuludan dinge kilgen ziyanını soruk kütüğünde kaldırılgan iki aş burun ziyanından artıqırak deyip boylıkka hem abruyga umtulun ne kadar ziyanlı bulurlarını kürsete. Dürüst anlağız, min boylarını sökmeyim. Boylık Allah Teala'nınki, hem ul anı özünün tilegen kulunağına bire. Minim vagazım boylıkka derecege umtulunun ziyanı turunda. Meşitlerge bulay da boylar yürmey. Hazır boy bulganlar da yürmey, boy bulmaganlar da yürmey. Turmuş ağırlığına devletin sögerge kerek tügül. Bugün işkişilikka, bozulukka verilmegen bütün kişi de turmuşun ortaça bulsa da alıp bara ola. Emme ortaşa turmuş bugün kişinin nefsini kanaatsizlendirmey. Ona onun boylar gibi gerisi kile, yani onun da yaxşı fatiralarda turası, ya ise öz yurtun buldurası kıymetli maşinalar alası kile. Maksatına erişu için ipoteka ola, kreditka kira, borçlu bola. Ul özü de sizmezsen özünün nefsinin koluna överile. Onun meşitke yürüge vakıtı sadaka berige akşası kalmay. Bit ul turmuşun ipotekasız, kreditsiz, borçsuz da alıp barır idi. Osman ibn Gaffan radıyallahu anh'den rivayet kılına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken eden balasının yaşağı için yurttan, gavretin kaplağı için kiyimden, şulayık bir kisek ikmekten hem sudan başka bir nersege de hakkı yok. Yani kıymet gününde kişi bu nerseler için sorulmaz.
Bugün şın İslam dip yürüyüşlerini көрüge turı kile. Olar küp türlü. Ama her birisi Müslümanların turu yılga bastırı üstünde işli. Bastırıga tırışa. Qaysı birleri geçit tutup Müslümanların kimçiliklerini halkka farş ite. Qaysı birleri her bir işte bidgat göre. Olar meşitlerde imamlarga buysunmaylar. Olar meşitni üzerine buysundırıga dip kileler. Olar arasında üzerine selefler dip yürüyüşlerini körüge turı kile. Selefler dip birinci Müslümanların otağınlar, yani sahabeler hem tabiğinler. Bugünküler bir niçikte selefler olmaylar. Birinci Müslümanlar üzerine selef dip yürümegenler. İkinciden birinci Müslümanlar bugünkü üzerine selefler dip otavuşlar kebek okçağa dünya malına tabınmaganlar. Evvel vakitte okçağa dünya malına tabına oturganları, sahabelerge karşı küreşe oturganları, İslam dininin düşmanları bulganlar. Bilmeyim, şınlıkta olar kimlerdir? Ama bugün olar başka kişiden zekat yeyse, başka sadakalar ciyalar, üzeri birmiler. Eybir satsalar başkalardan arttırıp satarlar. Olar fikrince, olar tırgan eybirinin beyesi ne kadar kıymet bulsa da, sin fakat olardan gına olarga tiyiş. Çünkü olsun Müslüman. Ama üzerine sin boşka yeyse 300 beyege birge tiyiş. Nigine satsalar da, olarını kıhalar, başkanı haram kim digende şekli. Indi gümür halal bulmagan kukey, ipi, şeker, hatta şatırgan su da halalga haramga ayrıldı. Birinci Müslümanlar halal kukey, halal su bilen sevda itkenler turunda ifitkenim yok. İn elek üzüngni kim de deyip bulsa otagan şey, in elek üzüng şuna tengel kilesin mi? Yok mu şunu bilgilerge gerek. Tışkı halatın üzüng umtulgan nersege tengel kilirge tiyiş. Bugünkü vagaz boyulkan tulunun ziyan turunda buldu. Bu mümkünlüğün bulup hayırşılıkkan tulu degen anlatmay. Belki turmuşunun mağnası boyulkan tulu buluğa tiyiş tügürlüğün gine anlata. Boyulkan tulup buna boyulukka huca bulup bulmay. Kim nerseni kübrek yarata o şunun kolu bula. Rabbisini yaratkan kişi Rabbisinin kolu bula. Dünyanı yaratkan kişi dünyanın kolu bula. Bugün ilde baratırgan problemlerin negizinde dünya boylığına kızı yata. İndi dinilikte kişinin boylığı bilen beyelene. Millet şirli, isirek, zina kılı, aşık tutalgan bu millet bütüge bara. Millet Allah'ın kanunlarına buysanıp kına saklanıp kalalar. Şuna göre de en zor yerden din kursetüge buluğa tiyir. Bugün küpler mulla bayır degen korku bile yaşayan devam etti. Birinciden bütün kişi bayığında bir mullağına hayır şeşerge tiyiştügüldür bit. İndi ikinciden aşarımı yakşımı bugün bütün din şu mulladan gına tura desem nık yolgışmandır. Eğer de bu mullalar da ölse halkımızda din de biterdir kibik duyula. Mullanı halk tutkan. Bugün avulda mulla yok deyip zorlanalar. Mullanı temin etüge kalsa avul halkının mümkünlüğü yok. Yaşlarda avulga imam bulup barıga desen üzerine şart kuya başlaylar. Sahabeler din taratırga çıkıp gitkenler onda şartlar var mı iken dip durmaganlar. Erbuelsiye kadar totarlarda dünya boylap yürgenler, Japonya'ya, Kıtay'a barganlar, bütün Orta Asya'da din taratkanlar, nersalarını koydadır şartlar tutarıp kütüp durganlar mı? Bugünkü halatımızda bütün nersenin de okşa bilen beylerinin kürsete. Mında hükümet gayipli mi? Mında bugünkü halkın baylıkka bulgan münasebeti gayipli. Evvel baylık bizim ümmetke bilgilengen fitne. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta inne li kulli ummetin fitneten ve inne fitnete ummeti el malu. Her ümmetinin Allah için Allah Teala tarafından bilgilenen bir fitnesi var. Benim ümmetim için şu fitne bulup baylık duradı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kişi fakat ikinin birisine umtula. Ya ise dünya nimetlerine ya ise Allah rızalığına. Nişikkine bulsa da bu dünya bir gün her bir kişi için bitecek. Kıymet günü turunda unutmasak idi. Baylar boylıklar hakkında sorulsalar, fakirlikler, sabırlıklar hakkında sorulurlar. Abdullah bin Gamir'den radıyallahu anhüme rivayet kılınan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etti. Kıyamet gününde siz yığılırsınız, hem eytirler. Koyda bu ümmetin fakirleri hem miskinleri, onlar turup basarlar. Hem onlardan nindi ameller kıldığınız deyip sorarlar. Onlar, "İyi Rabbimiz sen bizni sınadın, hem biz sabır ettik. Sen boylıkını hem sultanlıkını başkalarına bildin." deyip cevap verirler. Hem cennetke başkalardan ilterek girirler. Hisapның katılığı
байлыгы һәм хакимлеге бар кешеләрдә калыр. Адәм баласы кызыга торган байлык адәм баласын һәлакәткә китерә. Мин имам булып килгәндә һәр төркемдә 4 кешедән торган 4 мәйт юл төркеме бар иде. Мәйткә йөрмичә генә мәҗлесләргә йөри торган бабайлар да бар иде. Ул вакыттагы бабайлар пенсиягә чыгу белән мәчеткә йөриләр иде. Бүген мәҗлесләр дә аз. Әмма шул мәҗлесләргә җибәрергә бабай да юк. Хәтта кайбер вакыт бөтен шәһәр буйлап мәйт юарга кеше эзлибез. Кемнеңдер йорт саласы бар, кемнеңдер заводтан китәсе килми, кемнеңдер бакчасы бар. Күргәнебезчә сүз олигархлар турында бармый. Адәм баласы дөньяга артык бирелмәсен өчен Аллаһ Тәгалә кисәтә. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Ey müminler, sizni mallarınız hem balalarınız Allah zikrinden aldamasın. Namazdan tuktatmasın hem Kur'an bilen amel kılıdan gafil itmesin. Eğer bu işini birey kılsa, yani malına hem balalarına aldanıp imanına, dinine kimçilik getirse, andı kişiler ahirette gazapta bulup haseretlerin üselerdendir. Allah Teala hemmelerinize ahiret için tarafışı takva kullarına nasip kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.